Tu zingsang in ah i kikup ding Pasian kammal Lai Siangtho hong sim masa ning. Korin masa a lian 1 tang 2na hi. In hih Lai Siangtho version khat panin ah hong sim ning in ah, Korin masa a lian 1 tang 2na hong sim ning. Jesu Khazih sunga siangthosak, mi siangtho dinga sapna a ngah Korin khua a pawlpi mite le mun khempeuh ah i Topa Jesu Khrist min a lo khempeuhte kiangah lai kong khak hi. I tanciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni a i kikup nop pen bang hiam cih leh sianthosakna, ahih kei leh sianthona, ahih kei leh mi siangtho cihna hi. A Manglai in ah saints ci-in ah mi siangtho in ah a kilo pawlpi mite, thu um mite ahihna le a kisiangthosakte ci-in ah tua thu gen ding hi hang. Hih pen theological kammal in ah sanctification kici-in ah sianthosakna, tua tawh kisai i tel kei leh i gupkhiatna ngahna bang khat veivei kilunghiang nei in ah, a bangci ka hi tam maw cih bangin ah om thei hi. Tua ahih manin ah tuni a i kikup ding pen sianthosakna, a theological kammal in ah sanctification ci-in ah, a Greek kammal in ah hagiasmos ci-in ah, tua pen bang hiam cih leh ei pau in ah gen lehang tengkhia, khenkhia cihna hi. Pasian in ah ama adingin ah mi, amah a umte hong tengkhia, hong khenkhia bang tawh kibang hiam cih leh, ei khaici tuhte bangin ah genteh lehang, khaici tuh ding tak ciangin ah khaici dingah i koih vaimimte kitolkhia in ah, tua sungah a tang hoih tata i tuh dingin ah kikhenkhia hi. Tua mah bangin ah a nget khawng, a tangneu khawng a om ciang tuate kilakhia hi. Tua ahih ciangah hih sianthosakna i cih pen khenkhiatna hi. Gentehna in ah Pasian bia dingah i pai ciangin ah i puan a tuam vilvel ah i khenkhiat, a siang, Pasian biakpiakna kilawm ding ci-a tuate i silhte zong Pasian adingah i zat dingte i tuam koihna hi. Ahih kei papite in ah, gentehna in ah tuu khawng, hei khawng, tem khawng a tuam vilvel a zat dingin ah khualam bangah kinei se hi. Papite bangin sa at nading a kawng tem uh cih bangin ah na nei in ah, tua kawng tem cihte pen a tawntungah kizang den lo in ah, a tuam vilvel a hun thupi na thupi sep ni ciangah kizang cih danin ah tua sianthosakna tawh kisai a gen nuam hi hang. Hih pen kal thum, aspect thum in ah kikhen hi. A masa penpen hih ci gen lehang, Pasian in ah i dinmun hong siangthosak hi. A nihna, Pasian in ah i nuntakna ah eite hong lam toto in ah hong siangthosak hi. A thumna, a kicing, a bucing sianthosakna ci-in ah kal thum in ah na om hi. A masa pen dinmun sianthosakna ci-in ah, tua pen Manglai in ah positional sanctification ci-in ah, i dinmun ngiat, Pasian i up tak ciang, Jesu Khazih i up tak ciang Pasian in ah ama adingah, ama minthan nadingah ei pen hong siansuah, hong tuam koih hi cih pen tuni in ah khatna gen nuam hi hang. Hih siansuahna, ahih kei sianthosakna pen Roma a lian 1 a neu 7, Korin nihna a lian 1 a neu 1, Efet a lian 1 a neu 1te bang ci hiam cih leh, Pasian sungah thu um khempeuh mi siangtho kici hi. Rom khua a om Pasian a it mi siangthote, Korin khua le Akhaia a om mi siangthote, Efesa khua a om mi siangthote na ci hi. Jesu Khazih a sanga pawlpi a a omte khempeuh mi siangtho na kici hi. Tuhun tak ciang mi siangtho za i ngah nadingin ah, biakna pawlkhat in ah mi khat i hanciamnate, kipiakkhiatnate, a thuaknate ngaihsun in ah, a sih khit kum tampi tak ciangin ah, hih pa hih nu mi siangtho ci ni ei ci-in ah, kikupna kinei in ah, mekhiatna kinei in ah, tua pen a tamzaw in a zawh a leh mi siangtho a kiciamteh zong om hi. Tua pen a paizia khat ci ni. Ahi zongin ah ei mawhneite, hell sung tung dingte, Jesu Khazih i Gumpa i Topa i up i san tak ciangin Pasian in ah mawhna tate pan dikna tate, dawimangpa tate panin ah ama tate, ama siansuahte, ama sianthosakte ci-in ah ama ta a hong koihna pen sianthosakna nambat khatna hi. Hih pen bangci bangin ah kimu thei hiam cih leh, Hebru a lian 10 a neu 10, tua ciangin ah 14, 19 te ah bang kici hiam cih leh, a tawntunga kimang dinga Jesu Khazih sisan tungtawna hong kisiangthosak hi ci hi. A tawntunga kimang dinga i dinmun ngiat Pasian tapa, Pasian tanu, mi siangtho cih pen saints ci-in ah na kigen hi. Tua pen bel a kikhel thei nawn lo. Gentehna in ah nang zong nu le pa khat sung pana ta a piang, tapa a piang, tanu a piang. Tua tapa tanu na hihna, na pa, na nu pana na pianna pen kikhel thei nawn lo. Hoih kha ding, hau kha ding, pil kha ding, ahih kei leh sia kha ding, ahih kei leh mi bang lo kha ding, ahi hang na pianna, na pa, na nu i ta hi teh kikhel thei nawn lo. Tua ahih manin ah Pasian ta i hihna tua pen a masa penpen in ah positional sanctification ci-in ah i dinmun Pasian ta i hihna, Pasian in mi siangtho a hong ciaptehna khat hi, i khel thei lo hi cih pen tua hih Lai Siangthote tungtawnin ah kimu thei hi. A nihna sianthosakna en leuleu ni. A nihna sianthosakna pen a Mangkam in ah gen bualbual leng progressive sanctification, ahih kei leh experiential sanctification ci-in ah a khang toto, a kilam toto sianthosakna hi ci-in ah a nihna thei ni. Thessaloni masa a lian 5 a neu 23 ah bang ci hiam cih leh, Paul in ah thu um mite kiangah, na lungsim uh, na pumpi uh, na kha nuntakna uh a siangtho semsem nadingin ah thu ka ngen hi. Ni khat ni tak ciangin ah note pen Pasian mai a siangtho a na din theih nading uh ci-in ah Pasian tate i kilamna kha nuntakna picin tohtohna, kha nuntakna sianthona khan semsemna a na genna ahi hi. Hih tengah i et tak ciangin ah bang mu thei hiam cih leh, mi pawlkhat in ah Jesu Khazih Gumpa le Topa i san khit tak ciangin ah puk kha leng, nungtolh kha leng ci-in ah lunghiang neihna om hi. A man mah hi. Ahi zongin ah hih tengah i phawk ding a bang hiam cih leh, puk kha thei, mihing i hih manin ah ei pen na thei, sa thei, mawh thei, khial thei, si thei lai hi hang. Ahi zongin ah tua banga a omna ah ei pen a khang toto ding ci-in ah bangci khan ding hiam cih leh, Peter masa a lian 1 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, note hong sampa Pasian pen siangtho ahih manin no zong na siangtho un ci-in ah thu na pia hi. Tua pen Siampi Laibu a lian 11 a neu 44 ah na gen in ah, no pen Egypt panin ah hong kisapkhiatna a hang pen Topa na Pasian uh siangtho ahih manin no zong na siangtho ding uh hi ci-in ah thu na pia hi. Mawhna sung panin ah, mawhna kol sung panin, Egypt panin ah hong kisamkhia ta, suakta ta, piangthak ta, tu-in ah Pasian adingin ah note a siangtho toto dinga hong kitankhia hi na ci hi. Koici bangin ah hih piang thei ding hiam i cih ciangin ah, Roma a lian 6 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, na pumtung nate uh, na pumpite uh siat theihna, sih theih nadingin na zang nawn kei unla, a nungta Pasian minthan nadingin ah na kipia un, na ki-ap un ci hi. Roma a lian 12 tang 1 panin ah tang 3 ciang en lehang, a hing biakpiak nadingin ah na pumpi uh pia unla, na ngaihsutnate uh khel unla, Pasian deih bang hiam, Pasian awi bang hiam, Pasian minthangsak ding nuntak zia bang hiam cih ngaihsun unla, leitung mite bangin om kei unla, hong kisam a siangthote bangin om un ci-in ah hong gen hi. Hih siangtho nading tawh kisai i et tak ciangin ah, Paunak a lian 24 a neu 16 ah bang kimu hiam cih leh, mihing i cih ciangin ah puk kha thei hi. A puk tak ciangin ah Lai Siangtho sungah bang ci, midik in, justified, just, sianthosakna, diktansakna a ngah pa in ah sagih vei a puk hangin a thokik teitei ding hi ci hi. Hih tengah gentehna khat gen pak leng, nang pen Pasian ta na hih khit nak leh Pasian tuu hi teh. Tuu le vokte i nuntak zia kilamdang hi. Vokte pen buanlak nuamsa hi. Vokte sawp siang dingin, inn sungah koih dingin puan khawng na silhsak hang buanlakah ciah kik ding hi. Tuute ahih leh buan lakah kia thei kha ding hi. A tungah buan bang kha thei ding hi. Ahi zongin ah amau pianzia pen buan lakah om ding hi nawn lo in ah, amau pen a siangtho ding ahih manin ah, nitangah hong kipho ding uh a, a tungah buante kihai keu ding a, singtung suangtung ah kitatin amau le amau a tungah buan bangte kisiakkhia ding hi. Tua pen tuute pianzia hi. Tua ahih manin ah midik in ah diktansakna ngahsa khat in, mi siangtho khat in ah ci le sa tawh om lai ahih manin puk thei mah hi. Ahi hang thokik teitei ding hi, cih pen tuni in ah a nihna kiphawksak nuam hang. Tua ciang Late 119, tang 9 panin ah 16na, Topa aw, nang tungah bangci bangin ah om leng hong khial lo ding ka hiam, ci-in ah Late amah le amah kidong ahi ve. Na thute ka lungsim sungah tampi tak khol in ah hi lehang, hi le ing, ka mawh kei ding hi. Nang tung kong khialh loh nadingin na thu tampi tak ka lungsim sungah ka khol hi, ci. Lai Siangtho thute, Pasian thute tampi tak i nuntakna khol ding, Lai Siangtho simsim ding, i lopngahte ci kikkik ding, i lungkham i sinkham ciang tua Lai Siangthote gen kikkik ding. Tua pen i nuntakna Pasian thu le la tawh i kisiansuahna, ahih kei leh i picin tohtohna hi. Tua ahih manin ah u le nau sanggamte, a beisa kum sangin tu kumah na mawhna a tawmzaw hiam? Ei a pen mawhna kiam semsem ding, dikna khang semsem ding, progressive maw, a khang toto siangthosakna tawh tapidaw nuntakna a kalsuan hi hang cih pen kiphawksak nuam hang. A thumna le a tawpna dingin ah a kicing, ahih kei a picing sianthosakna hi. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh lungdamna ah Johan masa a lian 3 a neu 2na kimu hi. Amah hong kilat ciangin amah i sun ding cih i thei hi, ci hi. Tuni-in ah eite bangci bang pumpi nei ding cih pen i thei nai kei a, ahi zongin ah Topa i lametpa hong kilat ciangin ah amah i sun ding hi, ci. Tua pen i nuntak sungah rapture hong pai a leh ei pen thakhat thu-ah kikhel dingin ah, Jesu Khazih sihna panah a thokik pumpi silh dingin ah minthang pumpi nei ding. Tua hun tak ciangah amah i mu ding a, ama hihna dan lianlian minthang pumpi en zong nei ding. Tua pen mawh thei nawn lo, mawhna in su thei nawn lo. Mawhnopna lungsim cihte om nawn lo. Gitlohna lungsim cihte om nawn lo. Simmawhna, ahih kei kinetniamna cihte om thei nawn lo. A minthang pumpi tawh ei pen, tua pen i om tak ciangin ah perfect, ultimate sanctification kici-in ah a kicing siangthosakna kici hi. Tua pen en lamen in ah om gige hang a, tua bangah a omte ci a ve hi tengah, amau pumpi mahmah zong kisiangthosak hi, ci. Tang thumna, Jesu Khazih hong kilat ding lamen, tuni-in ah tua lametna bek eite i mitsuan ding hi. Tua lametna Jesu Khazih bek mitsuan lehang tua Jesu Khazih sun semsem dingin ah, ni khat ni ciangin ah a kicing siangthosakna ngah ding, nak nop ding hi tua ni ciangin ah. Tuni-in ah i mitsuan ding pen tua a kicing siangthosakna hi. Tua ciangin ah i pumpi i cisate na thei, sa thei, gim thei, tawl thei, dah thei, kap thei cihte om nawn lo ding. Tua ahih manin ah siangthosakna pen khatna dinmun Topa in hong siangthosak a, a nihna a khang toto, mawhna a kiam semsem a khang toto siangthosakna hi-in ah, a tawpna i lamet pen a kicing siangthosakna hi. Zan nitakin ah ka veng uah gamvak a uk mahmah khat om in ah, gam a vakna panin ah, gamvak dang khat in ah kap kha hi thau tawh. Tua pen tu zingsang a bangci dan hiam cih ka dot leh a kap khate in ah va gik a mu hi ci a ve. Tua pen bang diam gen ka hiam cih leh, sabengte i lungsim sungah bang om, gamsa khatpeuh, sakhi khatpeuh, sazuk khatpeuh, ahih kei leh va gik khat ahi zong, va lah khatpeuh, a lungsim sungah tua bekbek om ahih ciangin mi bang mu leh va sasa, va gik sa in kap ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i lungsim ah bang om hiam, i lametna, ahih kei leh i focus maw, i mitsuan pen bang hiam cih leh tua minthang pumpi i ngah nading, Jesu Khazih i muh tak ciang amah i sut nading, hih leitung haksatna, kitomna, a hoih ding ut a hih zawh lohnate pan a, tua ni tak ciangin ah a kicing Pasian hong piak minthang pumpi i neih nading, tua pen hih i ZBC labu sungah zong om ahi ve. tuikhuk khat om hi ci ei a bel tang lina hi na. Ithuai tuuno na si manpha bei hun nei ngei lo ding, gupna ngah mite kikhawm ding mawh ngei nawn lo ding ci hi. Tua hi i lamet. Ithuai tuuno na si manpha bei hun nei ngei lo ding, gupna ngah mi teng kikhawm ding mawh ngei nawn lo ding hi. Mawh ngei nawn lo ding, mawh thei nawn lo ding. Tua a en gige. Bang hang teh, gupna ngah khempeuh hong kikaikhop ciang, bang tungtawn in ah, ithuai tuuno na sisan manpha vanglian tawntung a vangliatna kiam lo. Tua hangin siangthosakna a ngah hi hang. A tawpna i gen nopna bang hiam cih leh, i hotkhiatna muanhuai hi. Mihing hihna tawh i thanem hun ciangin ah lunghiang kinei thei hi, ute naute. A bangci kai tam, a piangthak lo kai tam. Piangthak hi teh, Jesu Khazih na san nak leh siansuahsa hi teh, sanctify. Tua ciangin ah a siangtho toto dingin ah, dikna ah a khang toto a, mawhna a kiam semsem nuntakna nang le kei i neih ding Topa in hong deih a, ni khat ni tak ciang i mitsuan tawntung i lungsim ah teng den tua Topa hong kilak ni tak ciangin ah amah i sut ding, tua tawh tuni in ah tha la tek ding hi hang ci-in ah hong hanthawn nuam ing. Hih kong gen thu pen pawlkhat a dingin ah a tel zo lo le a sang thei lo zong om kha ding hi uh teh. Ahi zongin Lai Siangtho tang tawh kong gen tawh ngiatngiat ahih manin ah, tuni in tua tungtawn in ah Pasian in ah a telsiam dingin ah thupha hong pia tek ta hen. Amen. Lungdam ei. Topa in ah i omna ciat ah cidam phate hong piak nadingin ah thungetna nei ni, thungen ni. Kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah mawh neipi mah, khial neipi mah, mawhna henkol sungah hell sung tung ding kim lai, nangmah itna tawh kote hong tankhia diakdiak in ah Jesu Khazih sisan tawh, Topa Pasian aw, ka mawhna khempeuh tawntung kimang ding khatvei thu in ah hong siansuah in. Topa Pasian aw, tua nangma ta siansuahna, sianthosakna ka ngah khit uh ciangun, a diakdiakin nang a dingin a siangtho toto dingin ah, mawhna kiam semsem a, dikna khang semsem nuntakna ka neih theih nadingun ah, nangma nong lamet bangin ah, kote zong dikna a khang semsem dingin ah, nangma tha tawh hong thahatsakpa Khazih hangin na khempeuh ah ka gual zo hi, ka hih zo hi ka cih theih nadingun tha hong guan tek ta in. Ni khat ni tak ciang nangmah mu in Topa Pasian aw, nangmah sun a, mawh ngei nawn lo ding gupna ngah mite kikhop ni ciangin ah cih ka lamet uh a tangtun ni dong na tate hong kithuahpih in ci-in, ka Gumpa uh Jesu min tawh na min phatin lungdam ko in kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia kim tek ta hen.